Urang awak ko pantang kalau ndak dapek harago murah tu. Iyolah. Kalau ndak pakai, ndak dapek harago murah tu, ko kanai harago diri awak je, ndak bisa doh. Baju 1 dolar paling murah sedunia. Di ma baju bisa 1 dolar? Baju murah bana ko. Caliak nak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Nyo baru dikaji untuk itu sih. Kini awak masih basamo Aji, Aji ko yang mambuek viral video yang patang, nah, video itu iko. Nah, lah limo kali keliling toko, sadonyo nyo diborong nyo. Barang-barang loak ko ka Amerika. Lah viral bana nyo. Ko nyo dibawa barang langsung ditransfer dari Pekanbaru Rumbai, Riau ko. Jadi, ya, awak kini pakai baso Minang. Man, deh, caliak, Ji. Ko. Nio, Ji, pijit 40 dolar. Hah? Ndak ada. Nah, konyo si Aji ko. Ji, apo kaba, Ji? Alhamdulillah, lama. Manga siko? Hah? Biaso, main-main sih. Main-main sih. Main Jawa, main, Ji. Iya, Jawa. Ah, main-main Jawa diculik urang ko. Kama awak kini ko? Kama, ka Oakland keceknyo si Bayu. Ka Oakland. Ka Oakland. Di ma Oakland tu? Oakland tu ado dakek sinan tu, dakek Rumbai. Oh. Dakek Rumbai, se dakek Pekanbaru. Salowak le. Oh, deh, iko iyo ko. Urang awak ko yo sabana suko bana basalowak ko. Oke, sekarang kita mau ke Oakland. Kita mau mancaliak-caliak barang-barang bakeh, sado barang second. Nah, konyo urang awak ko suko bana second-second, tapi biko nak barang second so cari doh, tapi awak cari-cari ka mall lo iko ya. Ka mall lah, Kak Ji? Tak boleh ya. Boleh, ka mall. Di. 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 Oke. Cek, duo, tigo. Di. Di. Ji, ado tampek pijit tadi, 40 dolar sajam, mau namuah sinan. Rancak awak makan nasi padang lah yo. Nasi padang dapek satangah juta tu. In my little world, lonely, lonely girl. In my little world, lonely, lonely girl. Apo nan tacaliak di toilet portable ko, Ji? Eh, ampun lah. Ndak usah diceritakan. Untuk aku dulu. Ado beda, Ji. Apo namonyo? Isinyo urang bule jo isi urang Indonesia tu beda, yo ndak? Ndak, samo sih. Samo sih. Lingkar-lingkar. Kuniang? Hah? Itu coklat. Aduh. Oh, ado warna hijau-hijau yo? Ndak ado doh. Oh, yo ndak makan pucuak ubi yang tu doh. In my little world, lonely, lonely girl. In my little world, lonely, lonely girl. 25. 25? 25. Is it still negotiable? $20, man. 20? Yeah, that's the last price. Cara magonyo baa caronyo ko? Kecek, pai sabanta. Pai sabanta lo. Ah, tu ah. Ndak awak bongka jo. Ndak dapek murah, awak bongka jo lah. Di tampek siko ko bisa mancari baju paling murah sadunia. Baju 1 dolar paling murah sadunia. Di ma baju bisa 1 dolar? Baju murah bana ko. Caliak nak? Oh, thank you. Mantap. Nah, rasanya? Asin. Asin? Deh, lamaknyo. Deh, lamak. Langsung kupuak jangek. Jangek bakuah. Pak Haji, elektronik di siko nampaknyo meyakinkan atau ndak? Mahal. Mahal yo? Mahal pado di toko elektronik. Alun bagus lah. Jadi awak sini ko harus tahu hargonyo bara, baru bisa nego. Kalau ndak, paniang palo. Urang awak ko pantang kalau ndak dapek harago murah tu. Iyolah. Kalau ndak pakai, ndak dapek harago murah tu, ko kanai harago diri awak je, ndak bisa doh. Ndak urang Minang awak namo tu. Kalau ndak dinego, ndak buliah doh. Ndak buliah doh. Kalau urang Minang ndak buliah doh, ndak buliah, ndak dapek harago murah tu. Ndak buliah doh. For two people. No puedo darte cobro porque ella no puede. Thank you. Excuse me, it's $1 to come in. Baju lah dapek. Jam lah dapek lo siko. Kuali lah dapek lah. Tu kuali situ ah. Beda kuali urang Amerika ko sih. Balilah kuali cek nak. Alah salah. Urang galeh panjang, Pak. Ah, itu. Oh, ka digaleh leh. Oh, ko urang awak bana ko. Kama-kama ni digalehnyo leh. Bali murah siko, ko jua mahal kan? Oh, di ko urang awak bana ko. Rupuak sanjai lah dapek lo. Lah dapek lo bunga, lah dapek lo mainan. Alah lo pai ka jamban. Ah. Bayu balanjo kini. Oh, deh. Pai ka sinan cuma untuak numpang jamban se si Haji. Oh, deh. Ingin tahu bantuak apo jamban tu langsung. Kama lai ko? Hah? Kama lai ko? Kama lai ko? Kama ko? Pai ka mall lai? Ka mall lai. Ka mall lai. Urang awak ko, ko ndak ka mall ko alun komplit lai. Ka mall lai yo. Ka mall lai. Oke, let's go. Ko si Haji di toko Tumi ko lah sajam lo nyo ko. Nyo talalok di dalam atau nyo baa nyo dalam ko. Tasasek nyo dalam dak, awak cari lu. Lamo bana nyo dalam toko ko. Sampai mall ko harus cari jamban lo. Ndak bisa awak doh. Sasak ka jamban. Harus cari jamban lo, sampai ma cari jamban lo. Rasonyo sasak ka jamban. Sasak ka jamban. Alah. Karajo di Amerika. Tu jamban sinan. Jamban. Tu jamban, jamban sinan, oke. Pakai jamban awak lu. Siap.